Көрбөтөхпүн көрдүм, истибэтэхпин иһиттим, алҕаммыппын туора курдук санаатым. Бу Санаабыт санаам, төрүттээбит төрүтүм туолан эрэр дуу дии санаатым. Ол аата саха омук саргыта самныбат, өйө-санаата билигин даҕаны кэскиллээх эбит. Үөрэппит оҕолорум эппит тылбын сыыска-буорга барахпакка илдьэ сылдьалларын истэн улаханнык долгуйдум. Киһи буолан дьоҥҥо син биир бэйэм бу орто туруу дойдуга төрөөбүт, үөскээбит иэспин тугу эмэ толордорбун ханнык диэммин, тугу эрэ оҥорбут киһи диэммин оҥорбутум арыый сатаныах курдук дуу диэн испэр санаатым. Мин бу үөрэҕи миигин ким манна салайбыта буолуой дии саныыргыт биир омук еврей еврей омуга ол аата Щепкиҥҥа Москва үөрэнэ сырыттахпына профессор Гладков Михаил Николаевич диэн кырдьаҕас ыллыырбын, туойарбын сүрдээх сөбүлүүр этэ. Ханна эмэ туома кэнсиэр буоллаҕына, хайаата да миигин тиийэн сахалыы тойуктаа диэн куруук наар ыытар этэ. Уонна Лэкиэскэ били хоруоп оҥороммун Лэкиэс ойоҕунаан этиһэрин ону оонньуур этим атырыбакка. Онон ол наар Лэкиэһи илдьэ баран бараммыт тойуктаан кэлэр этим. Онтон 1985 сыллаахха кини биһиги бу театр туохха Москваҕа Дьиэ театра диэммит курдук туох фестиваль оҥорбуттара. Ол онно бара сылдьаммыт оҕонньорбутун сылдьыбыппыт, оҕонньор өлөр ыарытыа сытар этэ. Ону кини оҕолор атын сиргэ баран барбыттарын гына сөмүөтүн ыҥыран ыҥыран ылан баран Афоня, эн сахалыы тыын буолбат диэн, аал ылыыбын диэн. Эн норуотун төһө элбэхтик ылыан ыллылар диэн. Ээ аҕыйах. Ону эттэ. Норуот бэйэтин ырыатын-тойугун өйүн-санаатын эһэ тилиннэриэх тустаах. Тоҕо диэтэххэ, кыра норуоттар эстэн эрэллэр. Онон бэйэлэрин культураларын, бэйэлэрин туохтарын, өйдөрүн-санааларын эһиги тиэрдиэххитин наада. Эн театртан бар диэтим. Пахай, ол аты куһаҕан артыыс буоллаҕым диэн. Дэлби хомойдум, Хайда эрэ бу оҕонньор урутуу үөрэппитэ, биэһи иһин туруорар этэ хайдах буоллаҕай диэммин. Онтон толкуйдаан толкуйдаан баран Борсуо театрга хааскаа түһүү буолла. Ол түһэ турдахпына холук кэлэн манна топ-толору саахтаан истэ. Сабыс-саҕа пиджак ылбытым. Бүттэхпит ол олохпор иччиһиэм истэ. Онтон дьэ Биир эмээхсин кэлэн баран, ах, какой счастливый человек, диэн саахпын сотор иһин Мин тук ыгыраан, хантан счастливый буолуохпунуй? Пиджаан бүтүннүү хаах буолла, атаха оҕонньорум буоллаҕына артыыскыттан уурай диэтэ. Ол да санаарҕаан санаарҕаан дьиэбэр кэллим. Дьиэбэр кэлэн бараммын Гостуруолга бардыбыт, ол гостуруолга барбыппытыгар Аммаҕа Сара Сартан эрэ ким этэй? Сатаҕай Сатаҕайга ырыттым. Ол ырыттахпына түүл түһээтим. Биир оҕонньор киирэн кэллэ уонна эттэ, эн мин уҥуохпар тиийэбит эрэ диэтэ. Бай, ханна диэтим ээ? Бу миигин ким сиэбитэ? Алыһардаах удаҕан сиэбит оҕонньорун. Дьонтон ыйытаар эрэ ханна баарын билэллэр диэтим. Диэтим. Онтук ойон тураммын кыдьаҕас дьоннортон ыйыттым, оо, ол онно ыраах баар диэтилэр. Онтон тиийбитим, ол оҕонньор уҥуоҕун уҥуоҕа сырыттым, бараммын истэн киирдим уонна оччолорго сэбиэскэй харчы биэстээх, үстээх, иккилээх, алтан харчы буолааччы. Ол харчылары уҥуоҕар эргитиитигэр кыбытан бараммын, дьэ, эн эппит тылгын толордум, кэллим диэн. Дьэ онто хайдах өттөбөм арыллан бу оҕонньор ким Михаил Николаевич эппит этиитэ өйбөр-санаабар кэлэн, аны наар оннук толкуйдаан театрбын да улапатын умна сыһаммын, дьэ хайдах үөрэтиэххэ сөбүй, кимнээҕи үөрэтиэххэ сөбүй, оҕонньору үөрэтэбин, эмээхсини үөрэтэбин, кыыһы үөрэтэбин, оҕону үөрэтэбин диэн. Ол сылдьаммын университекка биирдэ кэнсиэрдээтибит, Христофор Максимов туоҕар биэчэригэр ол кэнсиэрдии тураммыт оһуокай эттим. Онуоха ити Иван Герасимовлаах Герасимович курса баар университекка иккис курска үөрэнэр оҕолор. Олор сүүрэн кэллэ. Түөрт да биэс да уол сүүрэн кэллэ. Манна уолаттар. Табахай кырбанар киһи буоллум быһыылаах диэн. Отугалар буоллаҕына дьэ Миигин буола Афанасий Федоров диир. Аҕам аатын билбэт. Афанасий Федоров кынна диир. Аата тугуй? Федоровпын диир. Эн биһиэнэ оһуохайга үөрэтиэн дуо диир. Эс, хайдах массыына үрдүө олордуҥ оһуохайга? Оҕото биһи маннык университекка үөрэнэбит, онно оннук диэн туохтаахпын биһи баҕалаахпыт диэн. Дьэ аасый кэлээри диэт, өс киирбэх. Дьэ онтон кинилэри хаҕалаан, онтон да кинилэртэн бу тыыннарын туохтаан дьэ бэйэм үөрэтэн, онтон театр артыыстарын үөрэтэн сылдьарбар Анатолий Иванович Васильев Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ культпросвекка бараҥҥын куруһуокка тэрийдэ. Алаас оҕолорун тэрийдиэн эппитигэр онно баран үөрэттим. Дьон тас алҕана-алҕанан аны туран Улуу Кудаҥса буолла. Улуу Кудаҥсаны үөрэтэргэ буоллаҕына Андрей Саввич миигин архыыпка ыһырыттыата. Аны архыыпка буоллаҕына мэнээх киллэрбэттэр. Онно ыһырыппахтаах мин культура министригэр Светлана Дмитриевна министргэ киирбиттэр. Олох да ойуунан дьарыктаным, онон кииримэн тахсыман, олох көҥүл биэрбэппин диэн буоллум. Ону туран музейга туох Эли туоҕар кимиэхэ Василий Ивановка киирэммин сымыйалаатым, дьэ биирдэ үчүгэйдик сымыйалаатым. Оҕолор министр бириэмэм суох дьэ тылгынан эт, көҥүллүүбүн диэтэ диэн, онон аа чоччо киирдэн сурук биэрдэ онтон ылайа аркыкка сылдьаммын. Дьэ доҕор барыта хастыбы да барыта. Онно Новгородова диэн кырдьаҕас Верханскайтан сылдьар кырдьаҕас туох сотрудник баар этэ, ол сотрудникка туу таптыырбын бүтүүтүн ылан аах-таах, ону бу акаары ону сатаан аны билбэппин хас туох ол тугун барытын суруйаллар эбит кинилэр отугаларын аттыгаларын хаһыс нүөмэрдээх хас сыллааҕы ким кэпсээбитин хайдаҕый Онтон дьэ ким Гаврил Васильевич Попов диэн учуонай баар ол учуонай буоллаҕына специально миигин биир нэдиэлэ үөрэттэ былыргы алфавиты. Олох өйбөр киирбэт. Били латинскай буквалар. Эрэй бөҕөнү көрөн барата латинскай суруктардаах үксүлэрэ. Онтон дьэ кэлии кырата ааҕар буоллум. Куһаҕан кылгас көнө ааҕабын, үчүгэй тыллары хатаҕа. Онон дьэ бу оҕолору үөрэтэргэ туох били маан оҕолор эппиттэрин курдук курс аһыллыбыта отделение. Ол отделениеттан дьэ саҕалаан дьэ үөрэтэн киирэн барда. Аан бастаан туохтан үөрэппит? Аан бастаан мин тыынартан үөрэппитим. Тыыныыны. Дьон тыыныытын барытын сирин тохтуур. Кыһыл оҕоттон, оҕо түһэрыттан, иккилээх оҕо, сэттэлээх оҕо, онтон кырдьаҕас оҕонньор хайдах сыытын мунна тоҕо тыаһыырын, иҥин бүтүннүүтүн дьэ көрөбүн. Уонна холобура иһэн баран испит киһи мунна элбэх үчүгэй тыаһын баран барыта үтүктэн Дьэ, туох баарын аны чыычаах саҥата, суор саҥата, туох баарын бүтүннүүтүн, ону барытын үөрэтэн, оҕолорго дьэ барытын ман маннык, ман манна саҥаран диэн. үөрэтэн ити айылҕаҕа чугаһатыы эбит. Айылҕаҕа чугаһатыы. Онтон дьэ айылҕаҕа чугаһатан үөрэтии кэнниттэн дьэ айыылары, иччилэри үөрэтии. Ол хаамай сүрүн туохтара. Онно ити Таатта туохтара алгысчыттара, Бүлүү алгысчыттара, Уус Алдан алгысчыттара, Туосуйанан бары-бары оройуоттар алгысчыттара, Хаҥалас киэннэрэ, Хаҥалас киэнэ бааһынай олох чистай бааһынай уҥуоҕун уурбуттар икки метр 91 да хастаан тиийбит уҥуохтаах көрдөххө ньучча курдук киһи ити аатын оннун истэ. Ол киһи үчүгэй баҕа тыллаах алгыстары уруттарбыт эбит. Ыһыах кэннэ. Ону буламмын, ону туохтаан ол алгыстарыттан аны барытын суруйдум. Онтон буоллаҕына Николай Гаврил Васильевич үөрэппитэ эн алгыһы барытын курдук биир киһи эппитин бүтүннүү суруйума, элбэх алгыһы бутутталааҥҥын суруй. Уонна ойууттар кыырыыларын эмиэ оннук элбэх ойуун саҥарбытын оннуктуохтаах эбит. Холобура буоллаҕына биир киһини оҥордун, ол киһи туохтун этэ эт дууһата уһуктан эйигин батыһар дии, оччо соргун сордуга дии. Ол иһин дьэ барытын курдук уккуйан иккиэн хааһы саламаат оҥорон туохтаан ити спектакльдарга туттарбат, алгыска туттарбат. Барыта тус туһунан туохтаан онтон дьэ кэнники алгыһын тыла бэйэтэ кэлэр. Онон дьэ бүгүн ити оҕолор бары улааппыттар, этэргэ дылы хатыҥ маһы хайа олорор хатыҥ дьахталлар буолбуттар, тоҥ маһы тосту олорор дорҕоонноох буоластаах тойон дьон буолбуттар диэн ити мэнээҕэ мээнэ этиллибэтэх тыл ити Иван Александрович Куликов Верханского очерка Верханского округа диэн кинигэтигэр алгыска баар этэ. Итинник холобура бэйэм быыкайдаан оҕолор 17-лээх, 16-лаах оҕолор кэлэн үөрэнэн билигин отучча ыл буолан көрдөххө сорохтун бүгүн саҥа көрдүм. Олох төлөһүйэн туох да олох хатын дьахталлар бөҕө буолбуттар, уолаттар бары улаатан эттэрэ-иһиннэрэ барыта эмэҕирбэтэр ханнык диэммин, өйдөрө-санаалара быстыбатар ханнык диэн хайта эрэ оннук таптыы көрдүм барыгытын. Онон буоллаҕына бу олоххо киһи биир саамай үөрэр суола баар эбит. Бу дьонум бары киһи киһитэ буолбуттар диэн. Ол аата ким даҕаны иһээччи, ким даҕаны бомж, ким даҕаны уоруйах, түөкүн, ким даҕаны туох наркоман диэн буолбатахтарыттан, сэрики хараххыт ырааһыттан, өйгүт-санааҕыт сырдаабытыттан хайдах эрэ киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Өссө да уһуннук олорбут киһи баар инньэ диэбит курдук. Өссө да уһуннук олорон эһигини көрө-истэ, эһиги тыл саҥаҕытын телевизорынан, эһиги тылгытын, өскүтүн, алгыскытын айылҕаҕа саҥара тураргытын көрбүт киһи баар ини диэн оннук санаа кэллэ. Онон бу эһиги миигин өссө кынаттаатыгыт, мин кынаттаабатым эһигини, эһи миигин кынаттаатыгыт. Өссө даҕаны бу олохпор хайта эрэ Кэрэ бу орто туруу дойдуга өссө уһуннук дьоллоохтук олорбут киһи баар ини диэн уолхааннаалаахпыт. Эһиги өйгүт-санааҕыт, эһиги тыыҥҥыт, эһиги бу алгыстаах тылларгыт-өстөргүт бу саха иһин үрдүнэн устан бардаҕына, үөһэ үрдүк аньыыларбыт барахсаттар үтүө санааларынан биһиги эргийэннэр сырдык санааны уганнар, бу ыарыыны, куһаан ыарыыны, куһаан дьаҥы тылы-өһү бүтүннүүтүн халбарытар оннук туох өй-санаа кэлиэтэ. Ити Кузиков диэн Москваҕа баар улахан история киһи былырыын өлбүтэ. Ол киһи этэрэ, бу аан дойду үрдүнэн бу икки атахтаах бары биир санаа диэн олорбут диэн. Ол гынан баран, омук-омук быһыытынан барытын араактаан испиттэрэ ол биһигини хомотор диэн. Холобура буоллаҕына, эһиги үөһээ саамай үөһээ туохтарга биһиги өйдүүрбүтүн айыыларга үҥэн-сүктэн элбэх киһи үҥтэҕинэ-сүктэҕинэ айылҕа барахсан уһуктан бэйэтин көҕөрөн-наҕаран барыа этэ диэн. Оннук кырдьык биһиги эһиги дьиэҕитигэр да сырыттаргыт, оҕолоргутун таптыыргыт, оҕолоргутун туох дьаһайаргыт барыта үчүгэй тылынан барыахтаах. Куһаҕан тылы саҥарыы уохтаах. Этэргэ дылы барыта биһиги наар нууччалартан үөрэнэн аҕаллыбыт маатыраны барыта ити туохтан киргизтэрин хайдах маатыралыыллара ону билбэппин олох. Ол куһаҕан тылына син үөхсэллэрэ буолуо, ол гынан баран биһиги ити атын омук тылын туттубаккабыт эрэ ол кэрэтэ бэйэбит тылбытын ханна эрэ дьону үөхпэккэбит үчүгэй тылынан саҥардахпытына оччоҕо бу киһи туоҕа өйө-санаата наһаа тимирбэккэ куһаҕан өттүгэр барбакка аллараа дойдуга түспэккэ кини саатар орто тутуу дойдуга оттомноохтук сылдьарыгар күүс-тирэх биэриэ этибит. Онон уруккуттан мин эһиэхэ этэр киһи киһитэ буолун диэн. Ол ол туоллаҕына, ол баар буоллаҕына, олоххутугар даҕаны, дьоҥҥо тулалыыр эйгэҕитигэр даҕаны, айылҕаҕытыгар даҕаны барыта үтүө сыһыан, үтүө санаа кэлэ туруо дии саныыбын. Онон дьэ бүгүҥҥү күн киһи миэхэ чиэстээбиппит, бу киһи баар эбит, маннык киһи диэн мин сороҕо соҕотун кырдьык ону эбиппин. Ол гынан баран наһаа да оннук да буолбатарбын син биир эһи тэҥэ буолабын, эмиэ дьонтон үөрэммит киһибин, миигин ийэлээх аҕам үөрэппиттэрэ дьиҥинэн оҕо сылдьан аҕам наар мас наар үллэтэн тахсар этэ, ийэм буоллаҕына ханна барарыгар барытыгар алгыстаах тылынан арчылыы араҥаччылыы сылдьар буолар этэ. Онон ити икки туола күүстэр миигин үчүгэйдик ииппиттэр эбит диэн ийэлээх аҕабар сүрдээх махтанабын уонна бары ийэҕитин, аҕаҕытын төһө даҕаны баар-суох буоллунар куруук саныы ахта сылдьан кинилэр тыыннара, кинилэр туһалара эйигин араҥаччылыы, арчылыы сылдьаллар. Ийэ диэн сүрдээх күүстээх, саамай күүстээх таптал. Онон дьэ кини үүтүн испит, амсайбыт буоллаххытына, ол күүскүт амтана эйэ уоскутуттан уурбатын диэн, онон дьоллоохтук соргулаахтык олорун уонна бу үтүө күнү хаһан да умнумаҥ, бары араас көлүөнэни барытын көрүстүгүт, араас көлүөнэлэр барытын кытта кэпсэттигит, кинилэр тылларын иһиттигит, онон эдэрдэри даҕаны, кырдьаҕастары даҕаны бэйэ-бэйэҕитин убаастаһан, мин бэппин, эн бэккин диэн буолбакка, бэрт былдьаспакка, хобу-сиби тарҕаппакка, оһуҥнук, үчүгэйдик үлэлии-хамсыы сылдьын диэн мин эһиэхэ баҕа санаабын этэбин. Дьоллоох буолуҥ, бары үөрэ-көтө сылдьыҥ, ол ыарыы диэни билимэн, доруобай буолун, онон дьоллоох соргулаах аартыккытыгар уруйдаай айхалы туттарыаххайын. Уруй айхал!